Salam, oras. Sehat-sehat may ita sa sudi hamu namang dota mo na nang nakahangin na pinaribot. Maulihat ma tadok tutuhat tayo labu do pita pajupang mo di channelon. Langsung sitorus. Lau manaringoti, manakasi, patanak ko parbinoto atta taringot tu epistel di minggu tanggal 15 Oktober tahun 2020, minggu pa-10 siyahon dung Trinitas. Ang giya ma boy dapot tay pola ni turpuki nagabe panugunugu di bagasang muluta. Jumuluh hudok kami maulihat itu akadongan nong subscribe do mga like mabalu lotseng na jala posroha nami boy hita masih tugianan tugi hokau marong atta nasengay laos mabagi video tu nasida asang giat do nasida taruli jala mas subscribe masuk tu parali-ali otak maulihat ma ditu hatta lau mamulai panakasyota taringo tutur pukon tajalo ma padonganion nasihat tuhatai damai ni dewata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate nak pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus tuhatai amin ali amang pardengkat basa Jahoba dewata nami nautan dahami di bagasan Yesus Kristus dalam parsauran dotami marhite todim dot hatami. Buka mapikiran nami Tuhan, asabuhi kami mangatusi hatami. Jala lopokom matu bagasan roha do pikiran nami. Ipola ni hatami nagabi hanguduan nami. Asima roha Tuhan beliau taruli kami. Di pasu-pasumi marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatan itu hatta sitak kasatta. Nagabi epistel tanggal 15 Oktober tahun 2020 minggu pa 10 siyaho dung Trinitason dienet manang ditotuhon siad 2 Musa 32 ayat 114 mulu di Bibil tayong go 2 bagian nih didokot taringon tu pardebatasi libaun di Israel ayat satu orang jala nebagi paduahon horas ni debata pangodihon di si Musa ayat pitu 1 ayat 14 hamuna na hinaholongan tazahama turpuktay alay dung diida bangsoy liling na asa tuet si Musa siya duluki marluhu ma bangsoy manopot Aron nin nama madok ibana hehe maho bae ma dihami debata akan na manguduho kami ay dakku boto nomor 2 kami manak si Musaon bawa na manugyo kami ruar siat tano Mesir dungin didok siarom ma madok nasida tanggali hamuma ating-ating sere akan nadipinggol ni zolmamuna anakmuna do burumuna jala pabuak kamuma akai tuau jadi didok jadi sadok bangsoi masih tanggal ating-ating nasere akan nadipinggol nasidabi jala dipabuam dui tu siaron. Dungin di jalo ibana ma akai sian tangan dasida. Laos di singa marupana doho padurat. Ima disuma mabasada lubutuangan. Dungin di dok nasida ma. Oma debatamu ale Israel. Naung manugi hoko ruar siat tano Mesir. Jadi dung dida Aron lubui laos di pajok mas saya langgatan di rupan na
Jala martikting maaron madok marsugut ari raya ni Jehovah. Dungi dipasugot na sida ma manugot na hehe. Laos dipelehom ma akapelian situtungon. Dibuan huhut akapelian hamauliateon. Dungi hudul bima bangsoi marmanganan. Doho marminuman. Hehe muse nasida lao manortori. Dungi Roma hatani Jehovah tu si Musa. Laho maho tuat ainunga marrohamago bangsomi na tidogihomu ruar siat tano Misir. Tibunai na sida manibil siat dalan nau kupaturuot tu nasida. Ainunga marrohamago bangsomi na tinogihomu ruar siat tano Misir. Tibunai nasida manibil siat dalan nau kupaturuot tu nasida. Nunga di bahan nasida di nasida sada lubu tuangan. Nunga pola marsoba doho mamele nasida tusi. Jala nunga pola didok. Omma debatamu ale Israel. Akadau manugi hoko ruar siat tano Misir. Dungi romusai hatan di Jehovah tu si Musa. Nunga manada rohaku di bangsaon. Jalaida ma tung natakang do rohani bangsaon. Nuaik pe loas maau asa marsigorgor rimasu mangonai tu nasida. Jala huripaso nasida asa hohu bayang gabe bangso nabulun. Alai marhuraja manggo Musa di hadapan ni Jehovah debatana ninnama. Buasa matung marsigorgor rimasmu ali Jehovah midabang som nauk tinugihommu ruar siat tano Misir marhite sian hagogon gudang doho marhite siat tangan na marhuaso. Buasa matung dohonon ni halak Misir songonon. Mabain nasida marhinamago. Ubay ditogihon nasida ruar. Asa bunuon na nasida didoluk. Jala repasonon na nasida sian atas tanoon. Marpangulahi maroham siap perpier-pier nirimasmu. Saya marpamuati maroham taringot tuzea nauk pinas pasonggopomu nanaik pasonggopomu tubang som. Saya marningok maroham tu si Abraham si Ishak do si Jakob akan aposomi nungapola maruari ho tu dirim berbagai ho tu nasida. Au patoropod sugut pino permuna songo bitang akan di langit dala sadok tano onong hupar bagai-bagai ikol leonokku doi tu pino permuna bahen pertalianna rodi saliling-lilingna. Jadi marpamuati ma rohani Jehovah taringot tu hinamago naung nilubahonna naing bahenonna tubang sona. Ido saat na hamuna nahin awalongan na martua ima na ubigi na upeop na mangatusi makanguluhon do mangulahon hatani Jehovah Yesus Kristus ton dipurbadiai. Amen. Di almanakta di sosohod do asa tema ni panagkasyo taon madok songonon. Otik do na terpilit nak petorop do na terju manang torop do na terju alay otik do na terpilit.
hidup sahatna. Hamuna na hinaholongan di bagasan gorn itu hatta Yesus Kristus. Nunga merdele bangsoi merbulan-bulan dung ruar nasida siat tano Misir di loas Herodes di loas Raja Parao nama maretta nasida. Adong madok tuh songono. Ewa sanang mati Raja Parao yang mangitik kinapati akka buhewejuid na tuh. Biasanya Parao ni halak Mesir akka buheweju do inna. Aku pinazul hudok go do Raja Mesiron mati. Alai dungi sukap yak kadongan sejarah ni Raja Mesir ditikki di simusaon Parao nama maretta daksian sihahan manak pangguaran. Alai anak naso pangguaran. Hidup benda duduk mati. Itikina mati yak anak buewezu. Hidup benda tuk sodar nasida dangong be mengurupi hitan no mabay nak kebetu bata do akan asing lau mabangun hutatanin na huta Ramses itiki huta nadiguari musim margor Ramses lubana sida buah musim mulakin na Raja Parawi do mangudo parangan na alai di pa lua Jehovah do bangsa Israel siak kagugutan na di topi ni laut rarai di bawah mahiyang lauti boy dalenan di zolma si ani memberdala bangsa Israel di pudi nasida basi Musa jala di pudi di si Musa di pajong-jong dewataro obun mabeng golep tu halak Israel tu halak Mesir alai di pajong-jong go api mabetiur tu halak Israel di luba tentara Israeli do tentara Mesiri do halak Israeli ujung ngaduk tolpas tu bariwe sudi bangsa Israel si Musa ma perpudi hirai tonga-tonga do pe parangan ni Parawi do Parawi mula mamuse aiki domu laos diharapom ma akka suridedu ni Parawi rap do takka huritana nang Raja Parawi tiaka penggalian pekaliun niaka perbakalan wangon aronggo memang dapot disimpan di piramide ni Mesir. Saya ada bakken ni mummi basai bagak alai di pareso di bagasan adong akka sira macim. Si ini madapot dibuat zolma kesimpulan madok ia ni bakkeo narok sira acim di Andorana odo Parao na lonongi di laut rara nina irtong may bakko na may BHP tong ko marsuruk mate halak Misiri lao mangalap bakke ni Parao na sida siya laut rarai kan ibuat jalai kur denggan di mummi diawetto di rempah-rempahi asatan jalabui tabereng jabatan wangon
Duktari per bangsa Israel godang di dalam dasida. Kepangujudan akapor suhod do sehol na marumutuk malay. Di Meriba dan ngawangaek. Mangamuk kala itu si Musa. Mangelu-elu si Musa tu Jehovah. Di waktu hatta pakuling medok dulu kia saharu araba aek. Alala muruk ni si Musa. Ilo tak go beti memang marjajar rumueli. Ari numuyamu mena. Duktol pasia ni laumat donokon doluk sinay nama. Ngagudang akka naniahap na sidak kana hatsit. Walang na marungut-ungut. Alay saya dihum di Bataro kana marungut-ungut. Tabereng mak. Tujuan ni si Musa memang di doktu hatta banai buah borhat bangsa Israel siat tano Mesir. Ada kedua. Parjolo lao marsoba tu Jehovah di duluk Sinai. Ema doluk inganan ni si Musa di jauh Jehovah gawe suruan da pedua bangsa Israel manugihon nasida haruar siat tano Mesir. Di sido api namar sigor-gori di bereng alelang batutung rabba-rabba. Jala di simay ko sabaon na musing Jehovah. Saat do nasida tu sih. Tolpas. Lasrah nasida memang. Alay permisi masih Musa. Tu bangsoi. Madok au nakok matu gijangan. Hamu nang madonok-donok. So iripat so Tuhan yang hamuan nonin na. Ola ni si Joshua do boy otik mandongan yau iper la ni banda piga rasmeter tu gijangin na. Dan gamain na bangsa itu mula-mula. Alay dong marbulan-bulan dang meratuat si Musa. HP maksud ni si Musa sa si tongga nakuk dudodohi lau mengereri akasi baenon ni bangsa Israel hobar tu penuturion ni Tuhatta Tuhan Jehovah muluduk tua tibana marsobat tu Jehovah bangsa ibu nonna. Dumar bulan-bulan dek tuat si Musa bingung ko tong bangsa idah. Enggak tu dia lau si Musa. Isi na ba manung yuk kita Musa. Ay nabuharoin na. Memang mulunung ko sa bangso ng anong biuduan na berbibawa na buhay mengatasi keret susah do memang. HP sa si tongga di pasahat si Musa do manguduo bangsoi tu si Harun do si Hor. Ramoti nasi din na. Si Harun itu kiba. Si Tuhan ni malim bau dia sida. Si Tuhan yang ke halak lewi. Si Tuhan yang ke malimi. Jalan nungarok 70 halak kipilit si Musa. Nagay madongani. Akka malimi doh madongani si Musa lau menguluh bangsui. Alay-alay ba itong bangsui nung mago si Musa dang arong be. Ang mago bidang au be terpaibing. Sadok tabay maribatatan na demo halahi tu si Aaron bayad debatan namin na manugyuk kami mengatur roh kami Musa saluda si Musa dang binoto-boto bin na boto hamu do lafatan ni kahatay. Memang kapakirimun ni korak do pemimpin na ring gading.
Alai ko boy do tok taratur bangso ni tu hatta. Nak pesorap do pemimpini. Iko boy setia. Tu pore dan leon di tu hatta. Asa tok sonang nasida. Nak peso disi pemimpini. Nak peso di tonga-tonga nasida udua ni. Ayarong wak kawakilla. Nang noengo pik masa do songoni. Nang nalau makirim haroron Tuhan Yesus pada heliupe. Ikut tonggo. Masih hohot tita. Unang go aidang robe Tuhan Yesus pidagama mahita. Halahan nga kampanya nang roja litano inna. Dang robe Tuhan Yesus yang minoboto-bote nong idia litu ni nina. Sadok tabama gamata sendiri. Pataba itu hatta sendiri. Songoni par lilu-lilu di zolmai. Memang itu lilu do ngoduk sangan na songoni. Apa boleh ditiup go post. Satu roh aja lihat yang tok tonggo hutiup tu aku. Nama muda yahu lau pudana. Muluningon baselamat dodah. Odak songoni ala Israeli. Jala memang pemimpin ni bangsa na mewakili si Musa pe dak tolak ma. Itu diului do. Bamul songoni buat kau mah jok kamasi tu so tangkali hamu si anak kaya pigol munai. Jalo hamu si anak-anak kau munai do kaseripi munai na. Betul ibabu ngetong do bira mar 5 kilo. Tang itu sedia gudang bahasa Israel yang madu 2 juta indah, udah pola yakin orang 2 juta. Perhorsikannya lah Israel. Alai gudang go mas di Paleoni halak Mesri, tiki parborak-borak nasi dekat. Ini papung nasi dari rukar sudia ka buat dan nai. Asarong bainon nasi Harun gabe patung ide batana. Tohor idang anggo pesanga. Roh disipati mandok. Dang jadi ganaumu jaladang jadi sumanomu. Akanion yang gotung gawe si sobaw manak siulu. Akani do patigi. Alai digagit jangan demi. Edang iwas si Musa repe. Patik siya gijang. Itu toh. Saya itong nasida do rahiran na sonyoraan na bayano songorin. Alai ternyata muruk ko Jehovah mamer pangalahon na songorin. Anggo tu haliliwoni termersiadu do zolba. Adang binoto na wahayat Asugari do kosi Musa bayano na mawa poti parpadaan siya maswin na. Itiki, ulura ada nong jolma mabayar masna. Alayang go tuhaliluonon banot tama de bata sabu ita tuang bison gana-ganaan ni lobud na kan. Itur marikat do jolma, nuai ngope tuak kapo de haliluon pitu pak di jolma marikat. Asa harus sukses na. Bahasa songoni jolma te. Alana kobar tu keinginan na namatong, dak kobar tu keinginan di Tuhan. Aisin na sumber silubay lau mabayan dari na di halomhon ni roha kan itu. Kita perrohaho ni. Unak pitu patta mariketi mengeru akapuda halilu dot parugamaon na lilu. Jaga-jaga iramo tibi ate-ate pikiran na do lakana. So di Tuhan Yesus iramoti rohana bu. Iramoti pinggolla panonggorna dukun hati-hatina sibak kuda ma do sima jojak na kadi do kejabita de salpu. Jadi terdibasi aro do tungati. Ibatu tung habis. Ibadah haide di perhorsikan ibe di padang guru ni naksong hawi dulu isi dedi
ijalahi sadong mabakar. Turbui betuangan na muse. Iba magana-gana anak ngilubu. Bahasa ko na anak ngilubu. Ay do itanda na sida Mesir ang dewata na margana-gana lubu. Na mga leon akadalan na sitong din na anak Mesir. Ay memang mula al Mesir yun, mula liluy pada guru dia di parosikan. Terlubu do ihutod sa woto mulak tuta. Jadi mata bayan na sadong manugyok kita mulak tu Mesir musay narwana hidot tongi. Alay nang woto na siday parraot Jehovah sudiak kana niula na siday bonan idoduki. Isursi musa tuto musa nga sega tuk sega. Bakso na nito gyo muna sa Misiri bakso minin na. Bangsomi, tang baksoko winar wadi tuari. Alay si busa bandok bangsomi na to ngati tu Jehovah. Bereng ma. Di bereng besi bet patung nga odo dewata muna. Tugi pajongjong. Ilengkapi mo si ang langgatan di si pamilihan. Turitik-tikon. Marsugot. Marariraya hita, mamestahod Jehovah ne, guari do Jehovah to. Takolan dewa tabi do Jehovah no. Yasi mataberik para gamaon na mabayad dewa tanah sitong gabi berhala. Ado ata-ata ngi berhala. Hasi pilibiguon. Itu. Ay wala ba nun napatong nga layo nang gawin ko ni dewata. Patadahon na ito kalahi dewata patungi. Bababayan parsobba kalahi di si. Dewata parsobba si tutungon. Do parsobbaon akapelian haluaon kan. Ang ngiribi. Di paingot turpukod do hita sotung butita bayan dewatatta nauktaetong dewatatta gabe sikak ni Jehovah nakpetagwari ba na Jehovah. Di sondo pergumulan ni ala Kristen nak satu jaban doangon. Apalagi kadongan na mabayang kanan-kanan patung gituan Yesus. Unang gawe patungi di sobay. Nababayan merdua do dewata boleh patungi di sobay. Ikut Jehovah do. Memang Jehovah di do kesyar no do Jehovah munaina. Ay dia bagi bulu Jehovah. Tak songoni rumang nga. Tak ketarida boh ini Jehovah. Ang gusto na ibadah patuduh dirida. Dang nabi na iban ni jolma asaya ong baran ni Jehovah daong. Iduban na ikon hati-hati do hitatong. Kajaja moderno ngapa gudak kuneng gobaran ni Tuhan Yesus. Gobaran di dewata, gobaran di Jehovah. Gobaran di Tuhan di Purbadia. Maloro hita memang mengalusi wala simulasi di wala na patadapok kaporsyalta doi ban na tabainin na. Alaingot ito pijurang do hita si. Ay gawi gobara di mahui na yung may hahuay ipele-pele. Isi doon sala. Nakso pinaruliho na kagobara ni nangong dosa maasal ma Jehovah na niuluan. Okay de. Lao. Lewa pa siya patungi. Eko manukap. Eko marsoba. Jehovah may soba dah. Iwang kui. Di bes doroi. Jehovah may soba. Kadongan na sumabang gobaran ni Jehovah itiyo marenggan. Unang gabi lipi dang boy haydahan Jehovah mulin na.
gawe sangkalan no Tuhan Yesus gawe jolma, hatan debatana gawe jolma. Dang busung oni, jadi kononggo keseimbangan di pangatusan itu lagi. Sadok dang boy bay nota, Tuhatan na sutari dei, gawe berhala, gawe ganaganan. Daw. Haadongon ni Jehovah song guarrei, ibana adong ilo patanna do ibana mabanarong. Lo mata luas dewata Jehovah sa diri dapat dua diri narong, unang na aka ula da patudu odo na Jehovah, odo Jehovah dan bocongoni. Ekon na Jehovah sa diri do, madok diri na nga adong nga witongatongamu. Mahatari dakuin na. Jadi doon ta porsiay di Tuhan Yesus Kristus song hataridan ni Jehovah dewata amai. Terima sudah Jehovah tong. Tuat si Musa. Muruk ni si Musa dibuat dulei. Nong ni surat ni Jehovah. Ujung ngay ropar horibana buti. Bangso na cahak doang sokapin na. Mangamuk. Terbuan emosi bana. Jehovah sendiri manurat lei kan. Silhiam betong ya te. Sugari lang maputsa betui dari da satu nari betui. Berduyu-duyu jol mama mereng. Berdulu-dulu laut Jerusalem mama mereng ale. Ale itu ya ni ma asa unang gawi pardebata betui. Aong gatti ni baca Musa itu kinai mana Musa. Nasi Musa nama manurat dan Jehovah be. Surat Musa betuin. Duplikat na itu na ibae di poti perpedana ni. Tang na Jehovah be manurak musik. Jadi terimas ma Jehovah. Luas ma Musa ripas sonok ko alahidin na. Alai di eliksi Musa kan. Bagus me. Pau burimas mo. Ayo nang gabi parek keli misirihi ta. Olan ada mangaripaco do ape ho. Dewatan Israeli ban nagawi buan itu perosikanin na. Mobudo rohani Jehovah te. Mobudo tungla. Memang mulonggo naposo ni dewata nagabe perantara mangodihon. Bangso ni dewata merdusei tu Jehovah. Mobudo rimas ni Jehovah. Di sido rengota lapatan ni Tuhan Yesus nagabe perantara. Merpemueti maroham aliamang mida nasida aidang dewoto nasida nabi nanay na merpemueti dorari Jehovah dangi ripas angka bangso na persilakon Tuhan Yesus Kristus merpemueti dorohana iko boton ni jol marusa sitongai. Jadi yang dihum memang, dan dihum jauh hala Israel tiki, hala Israel sendiri mana masih human. Dok si Musa dok satu na si Musa itu si, isi na poro tua Roma tu sonin na. Roma sudah alat Lewi, termasuk siaran alat Lewi di. Di dok ma, merdalam mamu, buat kamu pula teliki abu sudah kena perdusain na. Dan jauh babe banguhum, masih telika ma, masih telika dak kajol mana maragamai. Ditalik akan natikos agamana man naso tikos agamana. Nah suatu rajari du sa sitongai dang boy jadi songoni. Kadang lo mau rohani Jehovah masa masih telikat sa sitonga lain ngai baci Musa songoni. Korban magudang. Tak sitiruan ni demen ni si Musa sinuaingon. Tu sinuaingon daong. So tung butido alay to kita hami do kelompok natikos paragamaon nami hamu akan nasa saat doamu kafir doamu dia musudin itu ribu pulang itu aja episode nangat cibi songodin waeng kotakas tu tio pemerpamueti do rohani Jehovah mamereng bangsona zolma naguk dusei orang isalah gunaho be musyak kabibawa songon nabi nandi si Musaon anggau mado atok si Musa tonggo na isalah gunaho bibawana
Si Haron ni salo kau na hobi bawana, mabang kana-kanaan. Nangulo pati kos sebagsui. Si Musa salah guna hobi bawana, masih bunuh mamu inna. Duet tiro pangalaw na suasiyay. Saddo ikunuluad do kamar do sa tutubang sui, alay tahilik jauh mandok marpemueti marohami da pangalaw na sini. Unang gawe parekke di Zolmen na. Ulu mak, kundiba, terjadi mak. Akan adingkan marpemueti rohan jauh alay Zolma masih rasipan. Dang lomorohani jauh masih rasipan Zolma. Tohori di dokon nama baik tema ni trupukon torop na terju otik na terpilih tina. Tohoro torop na terju alai otik na terpilih alai unang gawe alani huason di Zolma manutuon ise na terpilih. Ya nunggu horong imelim ala lebi do ciaron. Hona hubung sek ciaron memang esar dulu tahun umur mati mana dulu khor. Alai gaibi hagugun di Zolma memilitut manutuon isi dokter pilit. Akka Zolma naung nyapunan ni Yesus, nyapunan ni Jehovah di bagasa Yesus Kristus. Sudiri terpilih. Dangang be alasan mandokon masih delikam maita. Lo sangai lo asimusa masih delikan halahi maina julu. Sonari dak songoni wehita. Iko mergugu ma pangapunion ni tuhatai tu dosa tei. Asaboi musingani. Rap mamuji pasangaput Jehovah tujulan niar. Ayu lasdo rohani Jehovah mamereng Zolma namuba rohana. Jale ulahok kata ni tuhatta. Sian nasa Zolma na ulahok yak kata ni tuhatta. Lai gawe barja musai. Termasuk membunuh yak kana itu gimana kafir. Panak gawe barja dui. Dan gawe para gawana tikosbi. Tuhatta masuk-masuk ita. Yakin doa upos doraku sudah ita terpilit. Sudah ita terju. Mangasahon hagugun ni Tuhan Yesus Kristus. Doh nok pinatupan ni Tuhan Yesus halua di hita. Amin. Ali Tuhan pasu-pasu ma naung kurang rangi kami taringot tu barita nauli na satu kami. Terpuji dalam sangat magwarmu tungan-tungan di bangsa nami. Asima rohamului hai meriti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.